Osiągnięcie trenera punktów. Popatrzmy, jak będzie w wyścigu 9. Bardzo dobrze Chris Manchester. Andrzej Huszcza tuż za nim, ale próbuje atakować kapitana Polmosowców przy krawężniku jadący w kasku niebieskim Tudzież. Tudzież jednak teraz musi stoczyć walkę o utrzymanie trzeciej pozycji. Atakuje tam wściekle po zewnętrznej Ireneusz Kwieciński. Kwieciński wychodzi na trzecią pozycję. Prowadzi Amerykanin Chris Manchester. On raz startował, o tym wspomniałem, w meczu ligowym w barwach Atlasu Wrocław. Miało to miejsce w meczu wyjazdowym w Toruniu. Tam wtedy kiepściutko pojechał Chris Manchester. W 6 startach zdobył tylko 7 punktów. Dziś dotąd w 2 startach 4 punkty. No i teraz zanosi się na to, że po raz drugi jako pierwszy linię mety minie Amerykanin jeżdżący dziś w zastępstwie etatowego zagraniczniaka w talii trenera Jana Zombika, Tommy Knudsena. Jeśli chodzi o Tommy Knudsena, ten 36-letni duński internacjonał zapowiedział przed tym sezonem, że to jego ostatnie starty i najprawdopodobniej pożegna się ze speedwayem tutaj na wrocławskim torze w memoriale Ryszarda Nieścieruka, zmarłego nie tak dawno szkoleniowca drużyny wrocławskiej, z którym związane są największe sukcesy klubu ze stolicy Dolnego Śląska. Trzeci wyścig, 9. wyścig kończy się kolejnym remisem 3-3.